Nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, Nuer Online TV channel, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛ ku subscribe, kä mi ci subscribe, bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Mi tëëkɛ lɛr mi ci ben ba mal a wee kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱th dan pay bɛ rɛc. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Dee jiök ben ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛ kɛn kɔn liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny ɛnɛ ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 32 ca kɛ näk. Nɛy 32 ca kɛ näk ɛ Murleni. Kä ci Murleni bä cikɛ nɛy ti 40. Ci kɛn kɛ pɛc kiɛ ci kɛn kɛ käp kɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ ban lɛr ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ gua̱a̱thädiɛn. Kä ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t gua̱a̱thädan ɛn naŋ kɔk thi̱n kɛnɛ gaat kɛ mɛn kɛnɛ 32 ti ca näk ɛ kɛnɛ ti kɔn ti la Murleni kiɛ ŋuɛ̈ni Murleni. Ɛn walɛ cäŋ 2 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mi ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy diaal in kɔ̱kiɛn kɛ bi kɛn mi ci tuɔɔk bi kɛn kulɛ liŋ. A ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ kä kuendɛ, ca lat inɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci GPAA, ɛn ɛmɛ ɛ Greater Pibor Administrative Area. GPAA ɛ jɛn wecdan ɛn cieŋ Murleni thi̱n kɛnɛ Bär kiɛ Anyuak. Ciɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c kiɛ nɛy ti kɔn ti la Greater Pibor Administrative Area. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈nikiɛn cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Pibor. Ci kɛn naath ci kɛn kɛ wä näk, nɛy 32 ci kɛn kɛ näk, kä ci kɛn nɛy ti 40 ci kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ ci kɛn kɛ pɛc kä Kapoeta, kä East County, kä Western Equatoria, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn wä ci kɛn ŋa̱c ɛn wä cɛ tuɔɔk. Ci Greater Pibor Administrative Area ci kɛn lat inɛnɛ. Ramadan la lɛrikiɛn la ka lat. Kiɛ Ramadan la ruac bɛ lɛri bɛ kɛ thop rɛy kumɛ kä South Sudan. Lɛri in kɔn in tuɔɔk kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ wec Jäpɛ kɛnɛ Anyuak. Ram kɛl mɔ cɛ jɛ lar nɛnɛ Ramadan la lɛri ɛ lat. Cɛ lat ɣöö ci nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni kɔ cikɛ wen wi̱ni. Ci kɛn lat. Cɛ lat ɛn ɣöö ca ɣɔ̱k ca kɛ pɛc, ɣɔ̱k ti kuec kɛ pekdiɛn, kä ca naath ca kɛ näk nɛy 32, kä ca nɛy ti 40 ca kɛ pɛc. Ɛn kɛnɛ 40 tɔ̱ ti gaat thi̱n kɛnɛ mɛn kɛ ruacdan ca kuɛn kɛ jɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy naath ci nɛy kɛ ja̱k gua̱a̱thdan cikɛ mi jɛ tuɔɔk thi̱n, kiɛn cikɛ ŋuɛ̈n in kɔn in na̱k kɛ na, ci kɛn kɛ wä go̱r kɛ ɣöö dee kɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in yan kɛ kumɛ ti rɛy wec kä South Sudan, kiɛ kumɛ dan in tekɛ thi̱n kä Greater Pibor Administrative Area. Kä nɛy ti kɛ ŋuɛ̈ni Murle, kä nɛy ti kɔn in na̱k kɛ na, kɛ nɛy ti kɔn tin pɛc kɛ na, kɛ nɛy tin kɔn tin naŋ kɔk ti ka̱n pekdiɛn ka̱n lat. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ramadan lat lɛr ɛmɛ ɛ Abraham Kɛlaŋ. Abraham Kɛlaŋ a jɛ Ramadan in lat lɛr tin kɔn tin bee kä Pibor, kiɛ Greater Pibor Administrative Area, la ka no̱ŋɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kumɛ Pibor kiɛ Greater Pibor cɛ nyuur. Kä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛɛkiɛn kiɛ ŋuɛ̈nikiɛn ɛ kɛn wa naath wa kɛ näk tɔ̱ kä Kapoeta East. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin wa naath näk ɛn wi̱ni, kɛ nɛy ti jiɛn kä GPAA. Jiɛn kɛn wi̱ni kɔ bi kɛn Kapoeta East County bi kɛn wä na̱k piny kiɛ bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ wä naŋ. Ce̱tkɛ mɛn ci kɛn lat ɛn täämɛ ci kɛn gaat kɛnɛ mɛn ci kɛn kɛ naŋ ti cuɔp kɛ 40. Rɛydiɛn tëëkɛ gua̱a̱r nyiɛɛt kä tëëkɛ dhɔɔl. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛn täämɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö dee Kapoeta East dee kɛ ruac ɛn pal piny. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn la kua̱r tin te rɛy wec kä Pibor kiɛ kä Pibor bi kɛn nɛy tin kɔn tin wa riɛk mɔ la rɛy wec ɛn wi̱ni bi kɛn kɛ kɛp kɛ kumɛ South Sudan. Ci kɛn lat ɛn ɣöö mɛn ci tuɔɔk duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn lat inɔnɔ. Nɛmɛ mi ca lat kɛ mi naan cɔɔl ɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ la Pibor kiɛ nɛy ti kɔn ti la Murleni ni run ni ciaŋ la kɛn gal kɛn ka̱n naŋ. Ɛn kumɛ diɛn dan te rɛy wec kä GPA la lɛr ciɛ ci kɛn diɛɛr. Lɛr ciɛ nhɔk kɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Riɛk pay tuɔɔk ɛ riɛk mi ca nɛy jɛn da̱ŋ 12 näk thi̱n kɛ gaat kɛnɛ mɛn kɛ gua̱a̱r nyiet kiɛ dhɔl ti 40 tin kɔn ɛ ca naŋ. Ca lat ni ɣöö ka̱p kɛn kɛ ca kɛ kɛp. Lo̱ tɛ̈ ka̱a̱k kɛ kä Murle la kɛn wiak kɔŋ ni na kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. A ji̱ rɛkdan cɔ la̱r nɛmɛ mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱r ni ɣöö bikɛ jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛt ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱thdan pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Dee la̱r i̱ tɛth lɔaac kɛ ɣöö lɛ yɛn lɛ rɛy liŋ kä Nuɔr Online TV. Ɛn banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.